מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לט עמוד א'. לאמיר נעמען די נייע משנה, די פערדע פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, טרף בקלפי. מיר גייען יעצט רעדן פונעם שעיר להשם, שעיר לעזאזל, די הייליגע עבודה וואס מען גייט דא מאכן פאר כלל ישראל. ווי אין פסוק שטייט, ומאת עדת בני ישראל יקח שני שעירי עזים לחטאת, ואיל אחד לעולה. ולקח, מען לאזט אויס איין פסוק, ולקח את שני השעירים, והעמיד אותם לפני ה' פתח אוהל מועד, ווי מען האט שוין געשמועסט, מען נעמט די צוויי שעירים, מען שטעלט עס אוועק אויפן מזרח זייט פון די עזרה, ממש לעבן די טירן ווי מען קומט אריין אין די עזרה, אויפן רעכטע זייט פון די עזרה אויפן צפון זייט, דארטן שטעלט מען אוועק די שני שעירים. ונתן אהרן על שני השעירים גורלות, גורל אחד לה' און גורל אחד לעזאזל. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, טרף בקלפי, ער גייט דא אויסוועלן וואס איז לשם און וואס איז לעזאזל, מען דארף מאכן א גורל, איז טרף בקלפי, פאר זיך האט ער א באקס, און ער שלעפט ארויס שנעלערהייט, שלעפט ער ארויס דעם קלפי, שלעפט ער ארויס דעם גורל, והעלה שני גורלות, און ער ברענגט ארויס שני גורלות, אחד כתוב עליו לשם, אויף איינס פון זיי שטייט לשם, דאס מיינט אויסגעשריבן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, ואחד כתוב עליו לעזאזל, און אויפן אנדערע שטייט לעזאזל. הסגן בימינו, וראש בית אב משמאלו. די סגן, די סעקאנד אין קאמאנד, ער שטייט פון די רעכטע זייט, ראש בית אב, ער שטייט משמאלו פון די לינקע זייט. דערציילט די משנה, אם של שם עלה בימינו, אויב די כהן גדול, ער לייגט אריין און ער כאפט ארויס דעם קלף, ער כאפט ארויס דעם גורל, און וואס קומט ארויס אין זיין רעכטע האנט? לשם! א מורא'דיגע גוטע סימן פאר כלל ישראל, א מורא'דיגע גוטע סימן פאר'ן כהן גדול. איז הסגן, דער סגן כהן גדול וואס איז געשטאנען אויף זיין רעכטע זייט, אומר לו, זאגט צו אים, אישי כהן גדול, מיין האר כהן גדול, הגבה ימינך, הייב אויף דיין רעכטע האנט, ווייז פאר כלל ישראל. ואם של שם עלה בשמאלו, אויב דער אייבערשטער'ס נאמען, די לשם קארטל איז ארויסגעקומען מיט זיין לינקע האנט, ראש בית אב, דער ראש בית אב וואס שטייט אויף זיין לינקע האנט, אומר לו, זאגט צו אים, אישי כהן גדול, הגבה שמאלך, הייב אויף דיין לינקע האנט. נתן על שני השעירים, ער לייגט ארויף די קארטלעך אויף די שני שעירים, ואומר ער זאגט, לשם חטאת, ער איז מקדש און ער זאגט עס, דאס איז לשם חטאת. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, לא היה צריך לומר חטאת, די ווארט חטאת דאס דארפסטו נישט צולייגן, נאר וואס, אלא לשם, ער זאגט לשם, ווייטער ווען ער זאגט לשם מיינט מען נישט צו זאגן די ווארט לשם, נאר מען זאגט ארויס דעם שם הוויה, מען זאגט ארויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען. והן עונים אחריו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כלל ישראל וואס שטייט אין די עזרה, זיי הערן דעם הייליגן נאמען פון באשעפער, בוקן זיך און זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. איז לכאורה דארף מען פארשטיין, וואס איז די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי ישמעאל? לשם, לשם חטאת, למאי נפקא מינה? נאר וואס מען קוקט זיך אין א פסוק. דער פסוק זאגט אונז והקריב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל להשם ועשהו חטאת. וואס מיינט די ועשהו חטאת? תנא קמא האט פארשטאנען, ועשהו חטאת מיינט, דו דארפסט זאגן אויך דעם, ווען דו זאגסט עס, ווען דו מאכסט עס דארפסטו אויך זאגן דאס איז א חטאת. און פאר דעם ווען דו ביסט מקדש דיין שעפעלע, ווען דו ביסט מקדש דעם ציגעלע דא, איז דארפסטו זאגן לשם חטאת. מה שאין כן רבי ישמעאל האט געהאלטן ניין, דאס איז נאר א פראקטישע זאך, תורה זאגט מיר וואס דארף איך שפעטער טון מיט דעם ציגעלע, ועשהו חטאת, אבער ארויסזאגן די ווערטער חטאת, דאס דארפסטו נישט טון, מיט דעם וואס דו זאגסט לשם, דאס אליינס איז מיר גענוג. דאס איז די מחלוקת דא צווישן תנא קמא מיט רבי ישמעאל. איז פרעגט די גמרא, למה לי טרף בקלפי? וואס איז די גאנצע זאך טרף בקלפי? ער געבט א כאפ ארויס, וואו יאגסטו דיך? וואס איז דא געשען? אויף דעם זאגט די גמרא כי היכי דלא ניחוול ולישקול, וויבאלד אז ער נעמט זיך ארויס די לשם אין זיין רעכטע האנט, איז עס א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, עפעס א מורא'דיגע שפעציעלע זאך, איז פאר דעם וויל איך נישט ער זאל דא גיין מישן און מאכן זיכער גייט פילן די קארטלעך, גייט פילן ווי שטייט לשם און דאס ארויסשלעפן מיט זיין רעכטע האנט, פאר דעם, טרף, געב א כאפ ארויס, גיי נישט קוקן וואס ווי ווען, אריין און ארויס, וואס קומט ארויס? אז ס'איז לשם אין די רעכטע האנט, געוואלדיג, אז ס'איז נישט, פיין איז נישט. אמר רבא זאגט רבא, קלפי של עץ היתה, די באקס וואס איז געווען דארטן איז געווען א באקס פון האלץ, ושל חול היתה, און ס'האט באלאנגט צו חול, מ'האט עס געקויפט פון חול געלט, ס'האט באלאנגט צו חול, ס'איז נישט געווען א זאך פון הקדש. ואינה מחזקת אלא שתי ידיים, און פלאץ פאר דעם איז געווען ממש נאר פאר זיינע צוויי הענט, אריינלייגן צוריק ארויסנעמען, ס'איז נישט געווען גרויס, ס'איז געווען ממש נאר פלאץ פאר די צוויי הענט. איז מתקיף לה רבינא, פרעגט רבינא, בשלמא אינה מחזקת אלא שתי ידיים, דאס פארשטיי איך, איך פארשטיי פארוואס ס'איז געווען קליין, זאל ממש נאר האבן פלאץ פאר זיינע צוויי הענט, דאס פארשטיי איך, כי היכי דלא ליכוון ולישקול, איך וויל נישט אז ער זאל דא נעמען פילן וואס איז די לשם קארטל, און שפעטער וועט ער מאכן זיכער מיט זיין רעכטע האנט נעמט ער דאס ארויס, דאס פארשטיי איך. אלא של חול, פארוואס האלטסטו עס של חול? ניקטשה. זיי עס מקדש, זאל עס ווערן א געהעריגע כלי שרת. פארוואס דארפסטו עס האלטן של חול? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אם כן הוה לה כלי שרת של עץ. אז דו וועסט עס האלטן של חול, אז דו וועסט עס מקדש זיין, עט עס זיין דא א כלי שרת וואס איז פון האלץ. וכלי שרת דעץ לא עבדינן. א האלצענע כלי שרת, דאס טוט מען נישט. פארדעם וויל איך עס האלטן פון האלץ, דארפסט עס נישט טוישן, זיי עס נישט מקדש, ס'גוט אזוי אויכעט. פרעגט די גמרא ונעבדיה דכסף ונעבדיה דזהב, וואס עפעס? מאך עס נישט פון האלץ, מאך עס פון זילבער, מאך עס פון גאלד, מאך עס א שיינע זאך און זיי עס מקדש. כאילו, דו ווילסט עס האלטן האלץ, פארוואס ווילסטו עס האלטן האלץ? זיי עס מקדש, עסט עס קענען מאכן אויכעט פון זילבער, עסט עס מאכן פון גאלד, וואס דארפסטו עס האלטן פון האלץ? מאך עס זילבער, מאך גאלד, עסט עס טאקע מקדש זיין, שלום על ישראל, כאילו, וואס איז די נייע מעשה דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התורה חסה על ממונן של ישראל, די תורה קארגט זיך אדער געבט אכטונג אויפן געלט פון כלל ישראל, דאס הייסט ס'פעלט נישט אויס, מ'קען עס לאזן פון האלץ, ס'איז פונקט אזוי גוט, ס'נישט קיין געהעריגע עבודה אז איך מוז עס האבן דווקא געמאכט פון א כלי שרת, אויב אזוי לאז עס, לאז עס פון האלץ, לאז עס של חול, און שלום על ישראל. איז ווי זעה איך בעצם דעם גאנצע געדאנק, התורה חסה על ממונן של ישראל? ביים פרשה פון צרעת שטייט דארטן אזוי, א כהן גדול, אדער ס'איז א כהן סתם, וואס קומט אריין אין א הויז, און מען גייט יעצט אנקוקן א נגע אויפן וואנט, און ער גייט מחליט זיין איז די הויז א טמא'נע הויז, אדער ניין ס'איז נאך אלץ טהור, דאס איז נישט קיין נגע וואס איז מטמא. עס קומט דער כהן, זאגט אונז די תורה, וציוה הכהן ופנו את הבית, מאך זיכער פאר די כהן קומט אן, ופנו את הבית, ליידיג אויס דעם הויז, בטרם יבוא הכהן לראות את הנגע, פאר די כהן קומט עס אנקוקן. ווייל אינעם הויז איז דא אינעווייניג כלים וואס מען קען נישט מטהר זיין שפעטער, מען קען זיי נישט טובל'ן, און אויב דער כהן וועט קומען און ער וועט זען ס'איז טאקע א נגע, די גאנצע הויז וועט ווערן טמא, אלעס וואס איז אינעווייניג, אלעס וועט זיין טמא, און דעמאלטס וועסטו מוזן ארויסווארפן, עס איז נישט דא, עס איז דא זאכן וואס נישט דא קיין וועג זיי צו מטהר זיין. פאר דעם זאגט מיר די תורה, ופנו את הבית, גיי אויסליידיגן דיין שטוב, התורה חסה על ממונן של ישראל, גיי געב אכטונג אז דו האסט צייט, מאך זיכער פאר די כהן קומט אן, ופנו את הבית, ליידיג אויס די אלע זאכן, זאכן זאלן נישט ווערן טמא, זאכן זאלסטו נישט מוזן ארויסווארפן. איז פאר דעם די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט, זאגט די תורה האלט עס פון האלץ, ס'איז פונקט אזוי גוט, התורה חסה על ממונן של ישראל. זאגט די גמרא מתניתין דלא כי האי תנא, די וועג וואס אונזערע משנה זאגט אונז מ'האט געמאכט א גורל איז דלא כי האי תנא, נישט ווי א ברייתא, די ברייתא האט א אנדערע וועג וואס מ'האט געמאכט די גורל. דאס הייסט אזוי, ביי אונז אין די משנה איז געשטאנען, די כהן נעמט זיינע צוויי הענט, די רעכטע האנט, די לינקע האנט, לייגט עס אריין, און ער שלעפט ארויס דארטן דעם גורל. די ברייתא זאגט מיר א אנדערע וועג, און פאר דעם מתניתין דלא כי האי תנא. דתניא, אונז האבן געלערנט, רבי יהודה אומר משום רבי אליעזר. רבי יהודה זאגט בשם רבי אליעזר, הסגן וכהן גדול מכניסין ידם בקלפי. די וועג וואס מ'האט געמאכט די גורל, איז געווען די כהן גדול, ער לייגט אריין זיין רעכטע האנט, די סגן וואס שטייט פון זיין רעכטע האנט, פון זיין רעכטע זייט, לייגט אויך אריין די רעכטע האנט, און ער זאגט אזוי, אם בימינו של כהן גדול עולה, אויב דער כהן גדול, ער איז דער וואס האט באקומען דעם לשם גורל, איז הסגן אומר לו, אישי כהן גדול הגבה ימינך, די סגן וואס שטייט פון זיין רעכטע זייט, זאגט פאר'ן כהן גדול, דו הייב אויף דיין רעכטע האנט, איך האב ארויסגענומען די, מיין רעכטע האנט האט ארויסגענומען די לעזאזל, דו כהן גדול דו האסט ארויסגענומען דעם לשם, איז אישי כהן גדול, הגבה ימינך. ואם בימין של סגן עולה, אבער אויב די קארטל איז ארויסגעקומען אויפן רעכטע האנט פונעם סגן, און דער כהן גדול האט ארויסגענומען זיין רעכטע האנט דעם לעזאזל, דעמאלס ראש בית אב אומר לו לכהן גדול, דבר מולך. דער ראש בית אב וואס איז געשטאנען פון די לינקע זייט, ער זאגט צום כהן גדול, דבר מולך, זיי מקדש, זאג לשם חטאת, זאג לשם, אבער דו דארפסט יעצט גיין מקדש זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ונימא ליה סגן, דער סגן וואס ער האט ארויסגענומען דעם לשם, זאל זאגן פאר'ן כהן גדול, קוק אהער, איך האב ארויסגענומען דעם לשם, דו האסט ארויסגענומען לעזאזל, אבער איך זאג דיך, דבר מולך, זאג וואס דו האסט צו זאגן. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כיוון דלא סליק בידיה חלשה דעתיה. ס'איז אים שווער. די כהן גדול האט נישט ארויסגענומען מיט די רעכטע האנט דעם לשם קארטל, איז דאס אים שווער. איז דער סגן, ער זאל מיר יעצט גיין זאגן, כהן גדול דו האסט עס נישט גענומען איך האב עס גענומען כאילו, דו דבר מולך, דאס וויל איך נישט. פארדעם זאג איך פאר'ן ראש בית אב, דו זאג פאר'ן כהן גדול, דבר מולך, זאג די ריכטיגע ווערטער, זיי מקדש דעם שעיר. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, okay, איך האב דא א מחלוקת צווישן אונזערע משנה מיט די ברייתא, די משנה זאגט, כהן גדול האט אלעס אליינס געטון, רעכטע האנט לינקע האנט אריין און ער נעמט ארויס, די ברייתא זאגט ניין, כהן גדול מיט די רעכטע האנט, סגן מיט די רעכטע האנט, צוזאמען נעמען זיי ארויס די גורלות. וואס איז די מחלוקת? אויף דעם זאגט די גמרא מר סבר ימינה דסגן עדיף. איינער געהאלטן, רבי יהודה בן רבי אלעזר געהאלטן, די רעכטע האנט פונעם סגן איז בעסער משמאלה דכהן גדול. ווען איך טו עבודות דארף מען אלעס ווערן געטון מיט די רעכטע האנט. פאר דעם וויל איך ענדערשער די כהן גדול זאל נעמען זיין רעכטע האנט, סגן זאל נעמען זיין רעכטע האנט, ס'איז אן עבודה, מען דארף אלעס טון מיט די רעכטע האנט. און איך האב דא א וועג וואס איך קען עס מקיים זיין, זאל די כהן גדול ארויסנעמען איינס, און די סגן וועט אויך ארויסנעמען איינס. ומר סבר, מה שאין כן אונזערע משנה געהאלטן ניין, כי הדדי נינהו. אלעס דארף ווערן געמאכט דורכן כהן גדול. די רעכטע האנט די לינקע האנט ס'אלעס די זעלבע זאך. אז איך האב א ברירה, איך קען טון א זאך מיטן רעכטע האנט אדער מיטן לינקע האנט, פארשטייט זיך זאג דאך ס'איז אן עבודה, גיי מאך מיט די רעכטע האנט. אבער דא היות איך דארף דאך מאכן די גאנצע עבודה פון יום כיפור אלעס דורכן כהן גדול, און ער האט דאך נאר צוויי הענט, און איינס איז רעכטס איינס איז לינקס, און איך האב צוויי גורלות, by default מוז איך מאכן איינס מיט די רעכטע איינס מיט די לינקע. די כהן הדיוט, די סגן, ער זאל גיין מאכן די עבודה? ניין, דאס קען איך נישט. יום כיפור דארף אלעס ווערן געמאכט דורכן כהן גדול, און ער האט געהאלטן דאס איז א געהעריגע עבודה, היות ס'איז א געהעריגע עבודה, מוז איך עס מאכן דורכן כהן גדול. פרעגט די גמרא, ומאן האי תנא דפליגי עליה דרבי יהודה, אונזערע משנה, וואס די משנה זאגט אונז, דער כהן גדול מיט זיינע אייגענע צוויי הענט נעמט ארויס די גורלות, ווער איז די תנא פון די משנה? און אויף דעם זאגט די גמרא, רבי חנינא סגן הכהנים היא, דאס איז רבי חנינא סגן הכהנים, דתניא אונז האבן געלערנט, רבי חנינא סגן הכהנים אומר, למה סגן מימינו? פארוואס בכלל באגלייט די סגן דעם כהן גדול א גאנצע צייט? ווי ער גייט נאר איז אייביג אויף זיין רעכטע האנט. וואס איז די תכלית פון דעם? נאר וואס זאגט רבי חנינא, שאם אירע בו פסול בכהן גדול, נכנס סגן ומשמש תחתיו. דער סגן האט איין דזשאב. זיין דזשאב איז צו זיין אויפן זייט פונעם כהן גדול, אז אויב געשעט עפעס מיטן כהן גדול, זאל ער גלייך קענען איבערנעמען. אבער ווילאנג די כהן גדול איז okay, ער קען מאכן די עבודה, שטייט ער פון א זייט און ער טוט גארנישט. גארנישט מיינט גארנישט. נאר אויב ס'געשעט עפעס דעמאלטס דארף ער עפעס טון. פאר דעם זאגט ער אים אויב אזוי, דער כהן, דער סגן, ער זאל עפעס גיין דא טון? ער זאל ארויסנעמען עפעס א קארטל? ער זאל ארויסנעמען א גורל? ניין, ער דארף גארנישט טון ווילאנג דער כהן גדול איז דא. און פאר דעם האלט ער, דער כהן גדול דארף אלעס אליינס טון, אז ער קען נישט, עט ער אים איבערנעמען. און פאר דעם איז דאס טאקע זייער גוט מיט אונזערע משנה, אונזערע משנה זאגט, דער כהן גדול טוט אלעס אליינס, ווייל דער סגן, די איינציגסטע זאך ווען ער וועט עפעס טון, דאס איז נאר אויב עפעס געשעט צום כהן גדול, אבער פארדעם טוט ער גארנישט. דערציילט די גמרא יעצט, תנו רבנן, ארבעים שנה ששימש שמעון הצדיק, שמעון הצדיק האט געלעבט אין די צייטן פון די צווייטע בית המקדש, אינעם אנהייב פונעם צווייטן בית המקדש, און ער איז געווען כהן גדול דארט פאר פערציג יאר, איז דערציילט די גמרא עטליכע ניסים וואס איז געשען אין די צייטן פון שמעון הצדיק, און דערנאכדעם ווען ער איז אוועק האט זיך עס ליידער געטוישט, און זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע זאך איז געווען, היה גורל עולה בימין, ס'איז אייביג ארויסגעקומען די גורל, די לשם איז אייביג ארויסגעקומען אין זיין רעכטע האנט, די אלע פערציג יאר, אייביג ארויסגעקומען די רעכטע האנט. מכאן ואילך, נאך זיין פטירה, ווען ער איז שוין מער נישט געווען כהן גדול, פעמים עולה בימין, פעמים עולה בשמאל, אמאל רעכטע, אמאל לינקע. נאך א זאך איז געווען, והיה לשון של זהורית מלבין, די רויטע פאדעם איז געווארן ווייס, צו ווייזן כלל ישראל האבן געהאט א כפרה, מכאן ואילך, פעמים מלבין, פעמים שאינם מלבין, אמאל איז יא געווארן ווייס, אמאל איז עס נישט געווארן ווייס. א דריטע זאך, והיה נר מערבי דולק, די נר מערבי, דאס הייסט מען האט געהאט דארטן אלע זיבן לעכט, און זיי האבן אלע, און אלע האט מען אריינגעלייגט די זעלבע amount פון אויל, די נר מערבי, דאס האט אייביג געברענט א גאנצע צייט, ס'האט זיך קיינמאל נישט אויסגעלאשן. דאס איז אלץ געווען ווי לאנג ער האט געלעבט, מכאן ואילך פעמים דולק פעמים כבה, אמאל איז עס יא געברענט, אמאל האט זיך עס נישט געברענט. און רשי ברענגט שוין, וואס איז די נר מערבי, ווי איז דאס געווען? זאגט רשי אזוי, ס'ווערט תולה אויף א מחלוקת ווי אזוי איז געשטאנען די מנורה. אז איך קום אריין אין די היכל, קום איך אריין פון מזרח, און אויף מערב זעה איך דעם קדשי קדשים. יעצט די שאלה איז די מנורה, איז דאס געשטאנען פון צפון צו דרום, און אויב אזוי זאג איך די נר מערבי די מיטלערע לעכט, פארוואס די מיטלערע? ווייל דאס איז געווען כאילו facing towards די קדשי קדשים, אבער די אלע אנדערע האבן געקוקט צו די מיטלערע צו די נר מערבי, איז פארדעם דאס הייסט די נר מערבי, און דאס איז געווען וואס האט געברענט א גאנצע צייט. אדער זאג איך ניין, ס'איז געשטאנען פון מזרח צו מערב, און אויב אזוי די נר מערבי די צווייטע לעכט, דאס הייסט פון די אלע לעכט איז דאס די ערשטע וואס איז מער towards מערב, איז דאס די צווייטע לעכט וואס דאס האט געברענט אייביג. אויף דעם דערציילט די גמרא, אונז אלע אלע פערציג יאהר האט עס אייביג געברענט א גאנצע צייט, ס'איז געווען, ס'איז נישט אויס, האט זיך נישט אויסגעלאשן, מה שאין כן נאך זיין פטירה, פעמים דולק, פעמים כבה. נאך א נס איז געשען, והיה אש של מערכה מתגבר, די פייער וואס מ'האט געלייגט אויפן מזבח האט געברענט א גאנצן טאג, הגם מ'האט פארברענט אזוי סאך זאכן און אזוי סאך קרבנות, מ'האט נישט געדארפט צולייגן העלצער, ולא היו כהנים צריכין להביא עצים למערכה, מ'האט נישט געדארפט צולייגן העלצער, דאס הייסט אינדערפרי האט מען מסדר געווען די מזבח, און דאס איז געווען דאס, ס'איז געווען גענוג האלץ דארט, ס'האט געברענט און געברענט, אפילו מ'האט ארויפגעלייגט אזוי אסאך, וואס נארמאל וואלט איך בעצם געדארפט צולייגן העלצער, על פי נס האט עס פשוט געברענט. חוץ משני גזירי עצים, די שני גזירי עצים פארן תמיד של בין הערביים, אוודאי דאס האט מען יא צוגעלייגט, כדי לקיים מצוות עצים. אבער מכאן ואילך, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, פעמים מתגבר, פעמים אין מתגבר. אמאל איז יא געווען גענוג, אמאל איז נישט געווען גענוג, ולא היו כהנים נמנעים מלהביא עצים למערכה כל היום כולו. אז ס'איז נישט געווען גענוג, איז א גאנצן טאג איז מען busy ברענגען פרישע העלצער מאכן זיכער ס'איז דא גענוג האלץ, די פייער זאל זיין גענוג שטארק צו פארברענען די אלע קרבנות. נאך א זאך איז געווען, ונשתלחה ברכה בעומר, ובשתי הלחם, ובלחם הפנים. ס'איז אריינגעקומען א שפעציעלע ברכה אין די עומר, די מנחה וואס מ'האט געהאט דעמאלטס, מ'האט געגעסן, ובשתי הלחם וואס מ'האט געגעסן, ובלחם הפנים וואס מ'האט געגעסן. וכל כהן שמגיעו כזית, יש אוכלו ושבע, וואס איז געשען איז, ערשטנס יעדער באקומט ביז צו א כזית, דאס הייסט ווי די גמרא איז משמע באלד, אז בעצם וואלט נישט געדארפט זיין א כזית דארטן, נאר על פי נס איז געווארן מער, יעדער האט באקומען א כזית, און אפילו בעצם א כזית איז נישט גענוג צו ווערן זאט, אז איך עס פון קדשים, בעצם דא א מצוה, צו עסן און צו ווערן זאט דערפון. איז דא געווען א נס. און די נס איז געווען יש אוכלו ושבע, עס איז געווען אזעלכע וואס האבן געגעסן די גאנצע כזית און נאכדעם האבן זיך געפילט גוט, געפילט זאט. ויש אוכלו ומותר, און עס איז געווען אזעלכע וואס האבן אפילו די די כזית שוין געווען צופיל פאר זיי. דאס הייסט עס איז געווען אזוי געזאט געמאכט, על פי נס, אז אפילו עסן ווייניג ווי א כזית דאס האט זיי שוין געמאכט זאט. אבער מכאן ואילך, אבער דערנאך, נשתלחה מאירה בעומר, ובשתי הלחם ובלחם הפנים. פארקערט איז אריינגעקומען א קללה אין דעם, וכל כהן מגיעו כפול, יעדער באקומען אזוי ווייניג כפול ממש א קליינע בונדל. הצנועים מושכין את ידיהן, די צדיקים, די ערליכע כהנים, זיי האבן געזאגט אונז קען מען נישט עסן דערפון, די מצוה צו עסן קדשים, צו ווערן זאט דערפון, כאטשיג צו זעטיגן זיך דערמיט, עסן א פול אזוי ווייניג, ניין, מושכין ידיהם, והגעגנים נוטלין ואוכלין, און די אנדערע, די געגנים, די הונגעריגע חברה whatever, נישט די גוטע חברה, נוטלין ואוכלים, זיי האבן גענומען און זיי האבן געגעסן. ומעשה באחד שנטל חלקו וחלק חברו, ס'איז געווען איינער דארטן, געווען סתם א כאפער, און ער האט פשוט גענומען זיין חלק, זיין חבר'ס חלק, והיו קורין אותו בן חמצן עד יום מותו, ער האט באקומען א טיטל בן חמצן, דו גזלן, דו נעמסט צו קדשים פון א צווייטן, אזוי האט מען אים גערופן א גאנץ יאר ביז עד יום מותו. אמר רבה בר רב שילא, זאגט רבה בר רב שילא, מאי קרא, ווי זעה איך די ווארט חמצן אז דאס קומט פון די ווארט גזלן? כאילו וואס האט עס מיט דעם? אויף דעם זאגט איך וועל דיר ברענגען א פסוק, אלוקי פלטני מיד רשע, איך בעט דיך ראטעווע איך מיד רשע, מכף מעוול, פון איינער וואס מעוול, וחומץ, און פון א גזלן. זעה איך די ווארט חמצן הייסט גנב'נען. רבא אמר הכי, רבא געבט א צווייטן פסוק, למדו היטב, דרשו משפט, לערנטס גוט, זאלסטו דאס פאדערן משפט, אשרו חמוץ, און העלפטס דער וואס מען האט גע'גנב'עט, דער וואס מען האט בא'גנב'עט, ער זאגט אשרו חמוץ, העלפטס דער וואס מען האט בא'גנב'עט, ואל תאשרו חומץ, און העלף נישט דער וואס גנב'עט. זעה איך דא ווייטער די ווארט חמצן קומט פון לשון גזלן, איז דער וואס איז געווען דא, און דער כהן וואס האט צוגעכאפט פון אנדערע, האט באקומען אזא טיטל חמצן עד יום מותו.